Lai nampak ambo di balakang, Ibu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indak sadonyo manjawab. Bapantun lah ambo ciek lu di. Dari Baso ka Tanjuang Alam, pai balanjo ka Bukiktinggi, sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Bismillahirrahmanirrahim. Ambo ulang baliak yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anan alun manjawek ko mungkin ndak balaki ko tu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man wajada sa'ah lam yudah la yaqrubanna musallana." Nan kito muliakan Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Istiqamah, Desa Lereng, Kecamatan Kuok. Dari Kuok ka Bangkinang, singgah ka lapau minum kopi, acok tamanuang badan sorang sajak kamatian bini. Yang kita muliakan Bapak Camat, Bapak Kepala Dinas, Bapak Kepala Desa, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek, ibu-ibu dan bapak-bapak kepala sekolah beserta majelis guru, seluruh pegawai adat, pegawai sarak yang datang malam ini, masjid, musala, tetangga yang hadir di Masjid Istiqamah. Mudah-mudahan masuk surga semua. Amin. Pertama, kita bersyukur kepada Allah, di mana Desa Kuok atau Desa Lereng iko bilalang dapek manuai namonyo. Awak sadang manuai, ndak manangkok bilalang doh, tapi dapek bilalang. Baitu, Pak Ustaz. Sabananyo ndak ado jadwal tertentu bajanji jo Pak Desa. Ambo hanyo mangaji ka Pangkalan, itu Tanjuang Balik jo Tanjuang Pauah. Ambo datang dari Bengkalis jo Pak Abbas, basobok jo baliau di SPBU. Baliau pastikan, "Iyo, Ustaz, kalera ko lai ko." Ha, itu mungkin. Baliau tanyo jo Pak Abbas, "Itu Buya Ristawardi?" "Iyo." Jadi, dialog baliau jo Pak Abbas, rupo di Tanjuang Balik, urang wirid siang, ndak malam. Khutbah Jumat Sudah tu makan basamo, sudah tu wirid. Nah, itu acaranyo. Jadi malam kini dapeklah untuak Desa Lereang. Nan indak mulai wirid ko itu. Iya kan? Pengurus musajik nyo uraian sadonyo. Ndak ado kaitannyo jo ambo tu dah. Iya kan? Kalau ka banyak tu kato sambutan, sajak magarik dimulai. Ustaz nan ka mangaji ko ndak samudo Ustaz Samad lai dah. Ayah dek Ustaz Samad. Ustaz Samad umurnyo 47 baru. Iko lah 72. Aka disuruah jo nyo mangecek di ateh pukua 10. Bininyo ndak lo ado. Ha. Jadi nan ka tibo, dek banyak nan mudo dari ambo. Ya kan? Kalau ka banyak kato sambutan, di baliau ko kesempatan lo ko. Sabab bisa mangumpuan urang, Ustaz viral kalonyo. Ya kan? Kalau diundang di kepala dinas, kan ndak ka datang urang tu. Ambo ka manarang jalan tol, bakumpua di, ndak ka sami ko urang. Ya kan? Ini Bapak. Jadi, nyo paguno lo momen ko dek pangurus musajik supayo jamaah ko bainfak. Ah, itu sabananyo, tapi taniayo ustaz ko. Ah, itu. Di nan katibo ubahlah parangai lai. Ya kan? Ya kan? Lain ndak salah ambo ngecek itu jamaah. Ambo caliak jamaah pun lah resah. Lah ado nan mandusuan tangan. Ya kan? Ah, pangurus musajik nan lain jan ditiru nan di siko ko. Ya kan? Kalau iyo, iyo jo ka kato sambutan, suruah ustaz ceramah dulu. Ah, kato sambutan ko kudian. Ah, ini bapak-bapak. Ya kan? Nah. Ambo nan taraso ambo sabuik sajo. Ya kan? Sabab ambo lah baitu-baitu dinyo. Ini bapak-bapak. Ya kan? Ah, gunonyo ditarangan ambo bali tanah sinan, bali apo sinan. Ndak ado kaitannyo tu dah. Ambo kalau ndak diundang, ndak ayo kamari dah. Atau nan kaduo je lai, sadang urang mambaco Quran jan maota jo. Itu ndak pahalo nan ka dapek, doso. Antah ajo nan babisiak. "Wa ansitu la'allakum turhamun." Ya kan? Apabila dibacakan Al-Quran, engkau dengar, diam, supaya engkau meraih kasih sayang rahmat dari Allah. Ambo dipasankan tadi, kaji malam kini nan ka ambo sampaian kurban. Kato baliau, "Kurban kami agak manyusuik dari dulu, Ustaz." Sabananyo kan lamo ari lai. Ndak manyusuik, kalau mungkin ka batambah. Iya kan? Nah, mudah-mudahan dengan adonyo ambo tambah, kaum muslimin, curito lamo kito ulang baliak, batambah kurban ko duo kali lipek itu. Amin. Ya. Lain apa? Nah, tapi kurban nan paliang banyak kini di Sumatera Barat. Dari Pasisia, ya kan? Dari Lembah Anai, dari Kecamatan Canduang, ya kan? Nagari Bukik Batabuah, atau banyak korban. Ah, siko manyusuik korban. Korban tu ayatnyo kan pendek sajo tadi tu. "Inna a'tainakal kautsar." Ah, itu pangkanyo. Ayat tu kalau ado urang ndak dapek, urang Islam, ah, tu pamaleh nama apa ayatnyo. "Sesungguhnya telah banyak Kami memberikan nikmat kepada engkau, Muhammad, dan juga umat engkau nanti di akhir zaman. Fasalli, salatlah untukku, wanhar, dan berkorbanlah." Seakan-akan kalau dalam susunan ayat itu, karena wanhar itu, tanyalah kepada anak-anak saya yang dari pesantren ini, itu fi'il amar namanya. Fi'il amar itu kalimat perintah. Jadi disuruh kito dek Allah berkorban. Amar perintah, perintah menunjukkan wajib. Nah, maka ada ulama mengatakan kurban itu wajib bagi yang mampu. Nah. Iya kan? Kemudian ada ulama mengatakan sunat muakkad. Tadi saya bacakan hadis Nabi setelah ayat ini. Ada kesempatannya bakorban, dia mampu. Lam yudhah, indak namuahnyo bakorban, indak satonyo doh. La yaqrubanna musallana. Jan mandakek-dakek ka tampek salat kami. Aratinyo ndak usah ikuik salat ari rayo haji. Kalau awak mampu, tapi ndak mau. Masalah mampu, kita sendiri yang bisa mengukur. Orang ndak bisa menilai. Rato-rato apak-apak, ibu-ibu, kan kito pakai HP Android kini. Yo. Bara bali paket sabulan, bara satahun. Tu paretongan partamo. Masih ado urang Islam nan alun maharamkan rokok, sampai jo puntuang-puntuangnyo nyo bawo ka tampek bauduak. Itu tigo ambo campakan tadi. Sia nan mambuang puntuang rokok tu jan dibuek jo bisuak lai. Tampek bauduak musajik, ndak tampek mambuang puntuang rokok. Di Australia tu ambo pai, Pak. Itu ado anak ketek kurang 2 tahun baru, baputa-putanyo, mangalah anak ko, bah. Kironyo nyo mancari tong sampah. Ya kan? Ai ko umua lah barakali 2 tahun ko nan parokok ko. Ya kan? Dibuang puntuang rokok tu. Dakek tampek bauduak. Makin basah puntuang rokok tu, makin busuak baunnyo. Jadi ado tong sampah, sabalun awak tibo di tampek bauduak, kito buang dulu. Jan di tampek bauduak jo dibuang. Lai tadanga dek Apak tu? Nyo pasti ado nan manyampakan tadi. Indak bangko ado sinan. Ya kan? Ini. Agamo ko watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Sabab awak baagamo ko sabantanyo, sabanyak umua diagiah Allah. Dan awak indak ado lo nan taat sajak ketek tu. Iya kan? Malah ado nan baru tobat umua 50. Kini 56, 6 tahun salat baru. Ya kan? Babuek doso lah bara tahun. Umua awak ka depan ndak tahu awak lai bara nan. Ujuang ayat tu, "Inna syani'aka huwal abtar." Sia nan mampu pi ndak amuah, nyo putuihan hubuangannyo jo Allah, dek Allah jo urang tu. Pak, kalau Allah mamutuihkan hubuangan jo awak, kama awak ka mangadu lai? Urang nan parokok, abih dinyo rokok tigo bungkuih sahari. Bara sabulan? Ha, bara satahun? Bakorban manarimo dagiang sasatonyo. Ndak pernah sato bakorban. Alun sudah panitia mancancang lai, nyo lah tagak di baliak kaco tu maituang kupon nah. Co itu satahun sampai mati. Nyo karate dek malaikat nanti, picayolah. Ya kan? Awak mampu tapi ndak amuah mambali paket, ado pitih. Untuak mambali rokok, ado pitih. Tapi untuak korban, ndak ado. Kanai. Ya kan? Korban itu kan untuak mandakekan diri awak ka Allah. Adolah jadi bahaso Indonesianyo qarib. Tapi di bahaso Indonesia ndak nyo pakai kaf gadang tu doh. Karib, sahabat Karib artinya apa? Sahabat dekat. Ma nan rancak awak jauah jo Allah jo dakek? Nah, rancak dakek. Kurban salah satunya ibadah untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Dan kurban itu, bapak-bapak, bukan amalan baru. Sajak pabilo, Pak Ustaz? Sajak anak Nabi Adam leh. Batanyo ambo ka ibu-ibu, apak-apak, lai buliah? Kutiko Nabi Adam nikah jo Siti Hawa, lai pai apak jo ibu? Ambo sakadar batanyo se, ambo ndak lo pai. Iya kan, awak alun ado lai. Nabi Adam tu sia mamak rumahnyo? Sia urang sumandonyo? Ndak ado. Dia diciptakan murni dari tanah. "Wa bada'a khalqal insani min tin." Dimulai kejadian manusia itu dari tanah. Iya kan? Kemudian ibu-ibu dan bapak-bapak, istrinyo dari tulang rusuknyo. Lai ado walinyo? Nyo ndak punyo ayah. A sia nan manikahan Nabi Adam tu jo Siti Hawa dulu? Apakah bergaul saja dia? Tidak. Yang menikahkannya Allah. Yang jadi saksinya malaikat. Yang menjadi maharnya syahadat. Ya kan? Ah, tu lamo-lamo sesudah nikah tu bergaul, kemudian lahia anak. Allah mentakdirkan setiap istri Nabi Adam ini lahir, anaknyo kamba se, Pak. Lai adonyo makan pisang kamba? Indak, urang awak kan kadang-kadang takuik. Jan dimakan lo pisang kamba tu, kamba lo anak biko. Ndak ada kaitannya itu. Anak baliau nan tuo namonyo Kabil. Saudara kembarnya Aklima. Anak yang lahir nomor 2 namanya Habil. Saudara kembarnya Labudda. Sampai bara anak Nabi Adam tu, Pak Ustaz? Sampai 41. Lahir yang ke-41 itu, itu anak beliau satu orang saja, namanya Sis. Itu jadi nabi, tapi tidak jadi rasul. A samo jo awak, apak-apak, ibu-ibu. Awak kalau diundang dek kawan baralek, tu batanyo awak, "Anak nan nikah ko bara umuanyo ko, Pak?" "23," cek. Di awak anak gadih lah 33, alun dapek jo jodoh. Mulai ndak ati awak batanyo-tanyo? Walaupun itu ndak perlu dicemaskan. Jodoh tu ado, tapi alun batamu. Namun ado lo urang dikandaki dek Allah, ndak dapek jodoh. Ah, kalau di Baso, bakubuannyo batang pisang kalau lah matinyo. Ni kan. Memang ndak dapek jodohnyo tu. Urang amuahnyo ndak, akhirnyo nyo mati se. Iya kan? Kaum muslimin, begitu juga Nabi Adam. Dicaliak roman lah sadang, dipandang tubuah lah patuik, pinang digatok di pamalan, siriah takana jo junjuangnyo. Ditabang batang cumangko, diawah dengan baliuang, basi nan datang dari apa, kapak panabang patah tigo. Asa karakok dahulunyo, julai gagang manuju junjuang, niaik nak jadi siriah bana, cinto lah lamo ka carano. Itu bahaso di mudiak tu, Pak. Mangarati ndak? Ah, jadi asa siriah tu ndak siriah doh, Pak. Karakok. Karakok tu tumbuah di tanah, manjala ka ateh batu. Ah, diagiah junjuang dek urang. Kalau lah diagiah junjuang, nyo jadi siriah bana lai, batambah manihnyo. Ha. Jadi anak gadih, kalau lah dicarian suaminyo, batambah manih bantuaknyo tu. Manikah agak sabulan tu tambah rancaknyo. Bab itu, tibo di carano siriah tu batamu jo pinang, batamu jo putiah sadah, batamu jo gambia, iya kan? Mangko siriah nan dikunyah tu sirahnyo. Dan itu ubek gigi, jadi sugi. Jadi, anak-anak ambo, kalau lah gadih awak, jan banyak piliah nah. Sayua tu kutiko segar jua lai. Kalau lah layua, ndak nyo bali doh urang. Ya kan? Banyak kini bapak-bapak, anak gadih lah bausia 56 tahun, nyo pegawai negeri, tapi alun dapek suami. Ah, banyak nyo doan urang ka ambo, Bapak. Iyo. Ado nan dosen, ado nan guru. Nah, di lereng ko ado lah nak gadih perawan tua nak. Nah. Baa caro mamiliah jodoh ko, baa? Caliak se nan ka jadi jodoh awak tu bantuaknyo, atau dicaliak lo bantuak awak di kaco tu. Alah saimbang alah tu. Kalau rancak na bini dari awak, anak bujang, nyo kecek nyo pelet urang. Ko paja bantuak kaliru, kulik itam, gigi tanggiang, bini rancak lo kecek. Ha. Iya kan? Buruak na dari awak bini ko malu awak mambawa baralek. Lah sapadan jo awak lah. Iya kan? Ah, dipajodohan dek Allah. Iya kan? Nah. Bapak-bapak, ibu-ibu, ah, kato Nabi Adam ka Allah, "Anak ambo lah gadih, anak ambo lah bujang, sia ka jodohnyo, ya Allah?" Kata Allah, "Anakmu itu kan Saya kasih setiap lahir sepasang, satu laki-laki, satu perempuan. Orang lain ndak ada. Engkau nikahkan anak engkau sama anak engkau itu, tapi jan nan samo lahia." Nikah jo adiak. Si Habil nikahkan jo adiak si Kabil. Jadi dituka pasangannyo. Ah, jolongnyo lah amuahnyo, Pak. Iya kan? Lah dipasang tenda, lah dimintak catering, lah diimbau orgen tunggal, lah ditabang kayu di rimbo, disusun kayu di pagu, ditinggang pulo malah ameh, dek ameh sagalo kameh, dek padi sagalo jadi. Saat-saat akan tiba ari H, si Kabil mambaituan tangannyo ka ayahnyo. Ya. Iya kan? Ah, keceknyo. Adiak ambo rancak, ya. Adiak si Habil ndak sarancak adiak ambo. Ambo adiak ambo salah nan ka jadi bini ambo, ya. Banaan ka Allah baliak. Dek anak kanduang nan mambana, Pak, sadangkan murai lah didanga, apo lai kato anak kanduang. Anak kanduang sibiran tulang, buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian, guno cubadak diladangkan, ka ganti baladang lado, gunonyo anak digadangkan, ka pambimbiang badan kok tuo. Ya kan? Ah, mambanalah Nabi Adam ka Allah. "Ya Allah, ndak mau anak saya, ya Allah. Tolong carikan solusinya, ya Allah." Allah Maha Tahu, Allah Maha Penyayang, Allah Maha Besar, Allah Maha Tinggi, Allah Maha Mempermudah umatnya. Ah, buliah, Adam. Suruah anak engkau tu bakorban dulu. Si Kabil ko, Pak, tu tulangnyo kuaik, nyo maolah ladang ko. Kalau ibaraiknyo siko kini, sawitnyo banyak, gotahnyo banyak, kobunnyo lah laweh. Nah, si Habil ko, inyo banyak tanahnyo ditanam padang rumpuik, mangko nan nyo paliaro taranak. Maka korban beda ketika itu. Kabil disuruh mengorbankan buah-buahan, Habil disuruh mengorbankan ternak. Apa kata Allah di dalam surat Al-Maidah ayat 27 kepada Nabi Muhammad? "Watlu alaihim naba'a ibnai Adama bil haqq, idh qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar." Bacalah oleh engkau, Muhammad, kisah Qabil dan Habil. Ketika saya suruh berkorban, satu korban diterima, korban yang lain tidak diterima, ditolak. A ba mangko ciek diterimo Allah, ciek indak diterimo, niaiknyo beda. Si Habil anak lah patuah juo, Pak. Korbannyo karano Allah. Si Qabil korbannyo supayo dapek manikahi si Aklimah. Beda ndak niatnyo? Dek korbannyo ndak ditarimo, marabonyo ka adiaknyo ko. Ko anak Nabi ko, Pak, ndak anak urang biaso doh. A katonyo, "La'aqtulannaka, kamu akan saya bunuh." Apa jawab adiknya? "Innama yataqabbalullahu minal muttaqin." Abang, Uda, korban nan diterimo Allah tu yang dasarnya takwa. Abang, a niaik abang kapatang? Kalau niaik abang salah, tu ndak diterimo dek Allah. Dan ini akan terjadi, Bapak Ibu, sampai hari kiamat. Mako nan ikuik bakorban, hati-hatilah. Jan sampai mintak kupon duo, tigo, apo lai manyuruakan kaki jawi. Ha. Ado juo, Pak, urang nan sato bakorban ko, Pak. Hanyo masuakan dagiang ko ka dalam cerek, bantuak-bantuak mintak kopi anaknyo pulang. Hanyo puik kopi lah je. Ah, cerek ko lah baisi dagiang. Sakali lalu, duo kali jatuah cerek ko di anak, baserak dagiang. Ditimbang 15 kilo. Ah, samo saleronyo jo harimau. Iya kan? Itu pasti korban urang nan model itu ndak ka diterimo dek Allah. Walaupun bapak membeli sapi, ada namanya sapi simental kini, tu ado dagiangnyo nan labiah saton. Tapi apak mintak sapangga paonyo. Ko di ambo jawi gadang, ah, sapangga paonyo untuak ambo, ya. Ya kan? Maka itu korban ndak akan diterima Allah. Urang nan bakorban sapambagian jo dapeknyo, ndak ado kupon istimewa. Ya kan, hati-hati tu. Ya kan? Ndak ada. Sama saja dikasih. Yang ikut dan yang tidak. Jadi, korban Habil dan Kabil ko dicuritokan supayo awak maniru Habil, jan maniru Kabil. Kalau Habil diterimo dek Allah, mako itu nan ditiru. Kalau Kabil nan ditiru, ndak diterimo korban awak. Akan ambo curitokan. Ya kan? Kemudian nan kaduo, ba mangko korban Kabil ko ndak diterimo. Dek si Habil nyo cari jawi nan rancak. Si Kabil dek nan dikorbankan itu buah-buahan, nyo cari tomat nan busuak, lado nan lapuak, ambacang nan batambiluak, antimun nan bungkuak. Iya kan? Nan buruak-buruak se. Karano dibisiak lo dek Iblis baliak. "Kabil, awang lah payah ka sawah ka ladang. Jan nan rancak dikorbankan, piliah se nan tak paguno." Si Habil nyo cari jawi nan rancak. Awak bitu lo, Pak, jan sembarang jawi se. Kini batanyo, Mbak, awak lah tiok tahun bakorban ko, Pak. Salamo ko tu awak mancari jawi nan ka didabiah, ya kan? A bedanyo di apak jo ibu, jawi rancak jo anak gadih rancak? Minum bocek lu, pikia lalu. Alah dapek jawabnyo. Kalau alun-alunan, bialah den kecek se. Alun lai, bialah ambo kecek se. Pado payah lo pikia. Kalau di mudiak, Pak, ambo raso ndak ka beda jo urang Malayu. Sabab ambo caliak di Kampar, di bawah Muaro Takus ka sinan tu, itu suku urang Caniago. Koto, berarti suku di mudiak. Iya kan? Nah, makonyo kito sarumpun. Tapi ambo danga, urang Bangkinang ko ndak amuah lo disabuik urang Minang. Iyo tu. Ini Bapak Ibu. Sabananyo kito badunsanak sasado. Kalau di mudiak, ciri-ciri anak gadih rancak tu, kato urang gaek-gaek, Partamo, pipinyo pauah bilayang, daguaknyo labah tagantuang. Gigi putiah co bintang timua, bulu mato samuik baririang, rambuik panjang mayang taurai, batihnyo co paruik padi, tumiknyo co talua buruang. Ah, pingguanyo ndak buliah dikecekan. Ka kiri-kiriannyo. Jadi batih jo tumik sajo. Kalau itu ciri-ciri anak gadih rancak, ka dicari nan sarupo itu, ndak ka babini ak sampai mati. Bab itu ado se caceknyo nan lain tu. Ado anak gadih ko rancak, Pak, rambuiknyo garitiang, kulik itam manih, iduangnyo mancuang, ya kan? Tapi tiok galaknyo tutuik bibianyo. Kiro gigi balampih-lampih sadonyo. Nyo takuik mambukak gigi susu dulu kutiko lah lungga, nyo padia se. Ah, tumbuah gigi baru tu duo lampih gigi tu. Ya kan? Alah bantuak dinosaurusnyo. Ini bapak-bapak ini. Jadi nan ka samparono sadonyo ndak ado. Jadi babaliak ka nan tadi. Alah saimbang jo awak, ah, tu manikahlah. Kalau jawi rancak, a cirinyo, Pak Ustaz? Ka ambo tarangan. Kuduaknyo ko tinggi, di mudiak namonyo sibaka. Nan pandabihannyo ko bakulik kalua taba, panjang. Tu badannyo malantiak, ikuanyo sembai. Atau ndak bisa korban tu 2.700.000, 2.400.000 kini, Pak. Kalau itu jawinyo 4.500.000. Korbannyo kalau itu jawi dicari. Kemudian kukunyo tunggang. Jadi nyo kuaik bajalan tu. Kalau layah kukunyo tu dambin. Ndak kuaik bajalan. Sudah tu bagian ka kapalo, kaniangnyo busuang. Ka bagian ka paho, batalua pahonyo ko. Ya kan? Di bagian sungu, sungu ko, atu botok, bibia lebe, makan cama. Atu ciri-ciri jawi rancak. Nan tigo tu selah ciri-ciri jawi rancak, nan namuah makan, sungu botok, bibia lebe, makan cama. Jadi malah awak ka mandabiah dagiangnyo banyak, nyo cama makan. Nah, tapi kalau urang sungu botok, bibia lebe, makan cama tu maleh urang bao baralek. Abih samba urang ni. Ah, kalau jawi, yo itu nan dicari. Sabab, kalau jawi ko makan se, Pak, tu dagiangnyo banyak malakik ka didabiah. Jadi, carilah jawi nan badagiang, jan jawi kuruih. Tu kakinyo dikada lo, tanduaknyo patah, jan. Innallaha jamilun. Allah itu zat yang maha jombang. La yuqbalu illa jamala. Dia ndak akan terima kecuali yang baik-baik. Ah, begitulah kisah korban di zaman Nabi Adam. Ya kan? Ah, jadi tirulah Habil, jan Kabil. Tu kesimpulannyo. Kemudian korban di zaman Nabi Ibrahim lai. Tapi sabalun ambo lanjuikan curito ko, buliah ndak ambo batanyo ka ibu-ibu, ka apak-apak? Buliah. Ado ndak jamaah nan datang ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Nikah lah lamo se? Iyo. Kalau ado, Bapak Ustaz, buliah pulang. Ba mangko buliah, Pak Ustaz? "An-nikahu sunnati. Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Nikah tu sunnah ambo. Sia nan tak suko nikah, ndak umat ambo. Atau urang nan maalang-alangi urang sudah nikah. Iya kan? Tadi marapulai jo anak daro nan baru nikah tadi pagi ko, nyo sangko wirid ko sudah magrib, kironyo wirid sudah isya. Ado urang makan di lua tadi lah sato lo nyo makan. Ah, tu lah duduak lo nyo siko. Ya kan? Para jamaah, kato sambutan panjang lo. Ya kan? Pabilo ustaz ko ka mangaji ko, eh? Ya kan? Aka pulang sajo nyo malu. Duduak je nyo sampai kini baru. Ya kan? Ah, di ambo, ambo agiah ka lapangan, buliah pulang. Supayo jan ambo lo jadi pangalang. Apak lai takana baru nikah dulu? Ambo dulu, Pak, samaso bujang, manonton panjang sajo di bioskop. Karano hiburan lain ndak ado. Suko manonton filem koboi, filem spy, filem silek. Kalau bintang filem koboi, nan ambo tonton tu Guiliano Gema. Filem urang gadang-gadang badan ko Hercules, tu namonyo Steve Reeves. Filem spy Charles Bronson. Filem kungfu Bruce Lee. Tapi sajak ambo babini, Pak, indak sakali juo ambo manonton lai. Inyo se ambo tonton siang malam. Iyo, Pak. Iyo bana. Ambo itu lah tahu bana ambo, dek ambo mudo lo dulu. Ado ndak nan baru nikah tadi pagi? Ndak ado? Ha, kalau ado, pulanglah. Jan talang lo dek ambo mangaji. Mangaji ko antah pabilo ka sudah ko. Iyo kan? Sia nan kalua beko, bialah nyo polisi, sabalun ambo sudah mangaji, kito sorak-i baru nikah tadi pagi. Kamanganyo. Ini bapak-bapak ni. Iyo kan? Nah. Kan ndak ado doh. Aman, ambo taruih mangaji. Ambo ndak badoso lai. Nabi Ibrahim lah 75 tahun sudah nikah. Kalau nyo baumua 25, lah 75 tahun sudah nikah. Lah bara umuanyo? Lah 100. Tapi alun dapek anak. Baliau tu kayo, Pak. Bakorban jawi satiok ari rayo haji tu 100 ikua. Bakorban kambiang 1000 ikua. Alun ado Ibrahim sudah itu nan maniru doh. Bia di Bangkinang, bia di Kuok. Bia di kampuang ambo di Baso. Tiok ari manyadiokan catering, manjamu urang makan di jam-jam makan. Sampai baliau manjamu tarakhir, kiro nan datang tu malaikat maut. Iyo kan? Hanyo suruah makan dek Nabi Ibrahim, nyo masuakan ka talingonyo. Nyo masuakan ka iduangnyo. Nyiak, iyo, baa mangko ka iduang dimasuakan makanan. Sabananyo malaikat ko kan ndak makan doh, Pak. Nyo ndak makan, nyo ndak punyo nafsu mah. Iko lah awak kalau lah gaek nak. Ndak tantu nan ma nan muncuang, nan ma nan iduang lai. Lah bara umua Apak? Oh, lah lamo bana. Alah 1000 tahun. Lah ndak manga-manga jo 1000 tahun lai, lah gaek bana ambo. Takana lo dek Nabi Ibrahim. Umua baliau kutiko tu lah gaek pulo. Ya Allah. Kalau sampai ambo sagaek apak ko, ah, baa ka baibadat lai ko. Sadang makan se ndak tantu nan muncuang lai. Ya Allah, kok mati ambo kini, ndak baa di ambo ko doh. Ah, barubah urang tu. Ya kan? Kutiko nyo barubah, tahu Nabi Ibrahim, "Oh, engkau ndak manusia, kiro patuik ndak amuah makan je." Malaikat maut, yo, iyo. Ya kan, baa mangko barubah bantuak. Sabananyo ambo lah disuruah dek Allah mancabuik angok engkau ari ko. Tapi engkau tu Khalilullah, sangaik sayang na Allah. Ndak ada orang seperti engkau dibakar oleh raja, ditangkap, dibakar, engkau sabar saja. Berkorban engkau 100 ekor sapi setiap hari raya haji. Saya segan mencabut rohmu. Saya coba tadi dari kaki, karena ndak izin kamu, maka saya ndak mampu. Kakimu mengucapkan la ilaha illallah. Ambo pindahan ka pusek, itu area yang lamah di tubuh manusia. Pusek engkau mambaco la ilaha illallah. Ambo pindahan ka lidah, lidah mambaco la ilaha illallah. Atu mangko manyamar ambo jadi urang tuo pikun tadi. Sabanta ko engkau mandoa, "Ya Allah, ambo rela mati ari kini," je. Iyo itu engkau baco kan? Kecek malaikat maut ko, iyo. Nah. Akanlah izin engkau tu ambo mancabuik angok, ambo lah disuruah dek Allah. Alah, kecek Nabi Ibrahim. Ah, laloklah, cek. Aco itu ka urang saleh-saleh malaikat maut datang, Pak. Kalau Ibrahim nan kini, nyo karate sajo di balakangnyo. Labiah-labiah nan acok korupsi, nan jadi agen narkoba. Tu nyo karate sajo tu nyo, Pak. Ndak ado baso-basi model itu tu. Atu Nabi Ibrahim tu. Tapi juo ado jo cobaan. Itulah iduik di dunia. Iduik di dunia, bara nan ka kayo awak, nan cobaan tatap ado. Ado. Ndak baranak. Kama pitih banyak tu ka diagiahan. Ndak ado anak mintak tiok pagi doh. Di apak nan baranak, kalau mintak pitih anak, Pak, untuak balanjo, agiah sajolah. Tanyolah ka urang ndak baranak, Pak, baitu sajo tiok pagi. Ndak ado urang mangaduah sakunyo. Iya kan? Ha. Di ambo kini sampai ka cucu, Pak. Alhamdulillah. Iya kan? Hanyo agiah ajo dek Allah rasaki. Jadi nyo dakek ilah dek bininyo. Sia namo bininyo, Bu? Bini Nabi Ibrahim? Sarah. Rupo Ibu Sarah ko arif, walaupun nyo ndak urang awak. Sangat arifnyo. Nyo dakek Nabi Ibrahim ko, nyo uruik-uruik pungguangnyo. "Daim, ba mangko tamanuang na, Daim, ibo na ati, Daim. Awak suami istri ko kan ibaraik aua jo tabiang, Daim. Bagilah kesedihan Daim tu jo ambo. Dima gajah manyubarang, Daim, mangko karuah aia di muaro." Ibu lai cito. Kalau tamanuang-manuang laki jan dipadia se. Didakek, diuruik-uruiknyo, tu dicium kaniangnyo. Tu gadang atinyo. Lai ndak baa tu, Ustaz? Laki ibu mah. Tapi kalau laki urang ibu cium kaniangnyo, iyo ndak buliah. Yo kito lah gaek, ambo ndak jo dapek keturunan, ambo ingin dapek anak ciek sajo jadi laki-laki, jadi rasul sarupo ambo. Ah, tamanuang lo Ibu Sarah ko lai. Muram lo mukonyo. Nyo dakek lo dek Nabi Ibrahim, tasingguang dinda jo ambo? Indak. Ndak mungkin kalau awak baranak lai doh, Daim, ambo lah lamo keropos, eh, menopos. Daim, ambo caliak urang gaek sehat sarupo Daim ko. Babininyo jo nan mudo, baranak. Itulah banyak contoh ambo caliak. Daim, bialah ambo bakorban ka Daim. Korban ah, korban parasaan. Sabananyo barek dek padusi ko, Daim. Kalau minum madu, sehat badan. Kalau dimadu, sakik. Sakiknyo di ma? Di sini, di sini, di sini. Tapi demi Daim, ambo relakan Daim babini. Kok malu Daim malamar dek lah gaek, ambo manolong. Sia nan ka dilamar untuak bini ambo tu? Anak angkek awak dulu, si Hajir. Kini lah gadih umua 19 tahun. Mudah-mudahan namuahnyo, cek. Kamu malamarkan? Iyo, rela ambo, cek. Pak, di Kuok ko lai ado urang mamaliaro kambiang? Lai. Ha. Kambiang ko cama jo pucuak parancih. Di paga parancih tu, Pak, di paga sabalik, hanyo panjek jadi kambiang. Kini parancih ndak bapaga, manjulai lo pucuaknyo ka bawah tu. Nyo makan ndak di kambiang? Ah, itu nan pucuak dicinto ulam tibo tadi. Iya kan? Ah, jadilah kata Nabi Ibrahim. Pailah Siti Sarah ko ka Mesir. Iya kan? Nyo lamarlah Siti Hajir ko untuak kawannyo, untuak pambayannyo, istri, untuak istri suaminyo. Nyo lamar jo bahaso Mesir. Nah, anak ambo nan kuliah di Al-Azhar tu bisa bahaso Mesir. Ayah ko nak, ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam nak. Tamaik pesantren sajo. Jadi DRS tu di ma dapek dek Pak Ustaz tu, kasihan urang magiah tu, Mak. Tapi di ambo ndak lo salah doh, asa ndak Doktorandus disabuik DRS, aratinyo dakwah raun sabalik. Kalau sampai, Pak, ka Japang ka nyo undang urang Minang. Ya kan? Kalau sampai, Pak, ka Qatar, di tanggalnyo nan alun jaleh. Qatar ciek, Japang ciek. Ya kan? Ha. Tamaik-tamaik pesantren sajo. Ndak ado tambah kuliah. Ni Pak Imam ka nyo tambah lo MH. Tambah takajuik urang. Iko S2 lo Ustaz ko kini macam. Ko ndak di beliau artinyo tadi ya. Artinyo tadi? Di ma hebatnyo? Ndak ado hebatnyo, samo sajo. Nah, jadi kito pindahan se bahaso Mesir ko ka bahaso Minang. Ni ndak ah? Ndak ah doh? Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamonyo. Ha, jadi pantunnyo sindiran, Bapak, ndak tapek-tapek doh. Ameh lancuang lai tahu Ibu? Imitasi. Kalau baru kan nyo kuniangnyo sarupo ameh tu. Tapi kalau lah bapaluah agak 3 hari, anyo lah itam. Anyo ingin manompang jo intan. Untuak dibantuak jadi cincin, ka dipakai salamonyo. Rupo Siti Hajir nan dilamar ko, Pak, atinyo lah di dalam tu. Nyo jawek pantun Siti Sarah ko jo bahaso Mesir, ndak lo dapek di den. Ha. Kito pindahan se ka bahaso Minang. Ah, jawabnyo. Badantuang badia dalam kabun, di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di taun nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. Kak, ati ambo lah lamo kanai ka ayah angkek ko, inyo nabi, buliah dapek lo ambo anak katurunan nabi, tapi ambo takuik ka kakak semprot jo itongan. Tapi kini kakak nan malamar, tarimo kasih yo kak, nyo paguik karena kakak sudah mau berbagi cinta. Ah, ibu, itu negeri tiru. Jan dilarang-larang laki babini ciek lai. Tapi apak jan galak tu. Kalau lah 75 tahun sudah nikah, ndak dapek anak. Ha, kan lah tahu apak tu. Ndak 75 hari tu. Lah 75 tahun apak nikah, alun dapek keturunan. Ha. Ibu-ibu baitu lo, kalau lah 75 tahun sudah nikah, ndak dapek anak lah, izinan se suami tu babini. Lah wajar tu. Tapi akan bisakah usia pernikahan kita sekarang ini 75 tahun? Umua awak sajak lahia sajo alun tantu 75, Pak. Labiah-labiah nan lah maunjua-unjua mandanga kaji ko. Ko ndak lamo ko doh lai. Kan? Ini, ya kan? Lutuik tu lah layua. Ha. Ambo 42 tahun 3 bulan yo, Pak. Lah limo anak, 11 cucu. Ah, ibuk ko maningga lai. 42 tahun, balabiah 3 bulan. Iya kan? Ah, menikahlah Nabi Ibrahim ini satu lagi dengan Siti Hajir. Ketika beliau akan masuk ke kamar anak daro, a doa nan nyo baco. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli minas salihin. Doa Nabi Ibrahim tu ado dalam surah As-Saffat ayat 100. Jadi anak-anak ambo nan ka nikah, kalau lah tibo di biliak anak daro, baco doa tu. Kabanyakan marapulai kini, lah tibo di muto pintu biliak tu, pangana langsuang ilang. Kan? Ndak tantu nan ka nyo baco. Atau mangko banyak anak urang kini ko bantuak sirangkak, Pak. Karano nyo ndak mambaco bismillah, ndak mambaco doa ka bergaul. Kalau bergaul dengan istri, ado lo doa spesialnyo. Bismillahi "Allahumma jannibni wa jannibis syaitan ala ma razaqtani." Ambo didiak subuah dulu lah, yo, jan dek guru itu. Ang ka babini nanti je. Apa doa ko aja. Tahun bara, Buya, didiak subuah? Tahun 58. Di mudiak urang parang tu. Dikatakan Sumatera Barat pemberontak oleh Pak Soekarno. Nah, disuruhlah jenderal untuk menumpas pemberontak ini dari Jawa, nama beliau Jenderal Ahmad Yani. Mungkin kutiko tu alun jenderal beliau. Ah, banyaknyo mambantai urang awak tu, Pak, Ahmad Yani ko. Kalau awak mambantai urang, Pak, akhianyo awak dibantai lo dek urang. Sia bantai Ahmad Yani ko? PKI, tahun bara? Tahun 65. Jadi awak jan mambantai-bantai urang, Pak. Kok bapangkek nah, jangan. Awak pasti kanai bantai lo sudah tu. Nan bakuaso bukan manusia di dunia ini, tapi Allah. Siapa yang mengerjakan buruk, yang buruk itu akan kembali kepadanya. Itu hukuman Allah. Ya kan? Pak, oh Bu, Pak, Bu, lai ndak takantuak? Bisa ambo tambah saketek lai. Urang kalau indak mambaco doa-doa nan disuruh Allah, tu macam-macam nan ka tajadi dinyo. Iya kan? Jadi tirulah Nabi Ibrahim. Bukan anak kaya kita minta, bukan anak berpangkat, bukan anak jadi pengusaha, bukan anak jadi dokter, boleh semuanya, tapi syaratnya saleh dulu. Ado ndak dokter tatangkok karajonyo manunggu urang ka manggugurkan kanduangan? Ado ndak? Ah, istilahnyo tu, nyo praktek je di balakang, ya. Malpraktek. Hah? Malpraktek. Malpraktek. Ah, diupah banyak-banyak dek urang ka manggugurkan kanduangan. Coba bayangkan, bara doso dokter namo dia. Iya kan? Nah. Kemudian bapak-bapak macam-macam. Apa saja pekerjaan yang buruk akan kembali kepada kita. Jadi kalau dapek anak awak jadi dokter, nyo saleh, andak ka sarupo itunyo. Dapek jadi pejabat, anak saleh, tapi ndak ka korupsinyo doh. Jadi urang panggaleh, ndak ka nyo mangicuah urang mambali doh. Iya kan? Nah, kalau nyo manggaleh bareh, nan bareh Solok, yo bareh Solok, nan bareh Dolok, yo Dolok. Kalau ndak saleh urang galeh bareh tu, nyo campua bareh Solok jo bareh Dolok, hanyo katon sokan. Kan? Ko sokan anak daro aja. Ini bapak-bapak ini. Jadi syaratnyo saleh. Kalau saleh lah kaum muslimin kito ko sadonyo, aman nagari ko. Satahun sudah tu lahia anak laki-laki, lansuang diagiah namo Ismail. Disampailah ka istri tuo ko, "Sarah, awak lah dapek anak, Diak." Ibu Sarah lai tersenyum jolongnyo, Pak. Sudah tu senyumnyo ko pencong. Iya kan? "Ya Allah, suami ambo lah dapek anak, tapi jo istrinyo nan baru, tu ka tambah sayangnyo ka istrinyo itu dek subur. Ambo tu kacok tingga, ya Allah, inyo lah dapek bini baru, lah dapek lo keturunan." Ha. Jan ibo ati Ibu Sarah ko, nyo suruah Nabi Ibrahim ko mambawo Siti Hajir ko ka Makkah kini ko. Itulah asalnya keturunan orang Arab dari Ismail, melahirkan orang yang sangat disayangi Allah di akhir zaman, namanya Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Atau keturunan Nabi Ismail jo bapaknyo Ibrahim. Jadi Nabi Ismail tu, itu nan jadi nabi urang Arabnyo. Sadonyo nan lain, Nabi Ibrahim melahirkan anak kembali dengan Siti Sarah. Akhirnyo Ibu Sarah tu baranak jo, Bu. Pi biko ambo kecek yo. Yo lalok ndak? Dari Padang tu ustaz lah gaek datang mangaji. Tu lah tibonyo siko awak lalok, lai bataratik awak namo. Iya kan? Malakik sudah danga se lah kaji ko. Jan lalok. Ustaz, ado nan lalok, ambo ka tinggi dulu. Konon kok eleh Ustaz manyampaian kaji tu ka tambah lalok urang. Jamaah yang dimuliakan, ya kan? Ah, mungkin kalua surang. Sadang lai kareh suaro Ustaz. Ya kan? Ado juo urang nan lalok. Tapi ambo yakin, nan lalok tu lalok puyuah mah. Baitu bilalang lalu nyo semba nyo. Puyuah kan itu sajo. Lalu bilalang. Pap. Ha, tu lalok. Lalu bilalang sakali lai. Pap. Mudah-mudahan lalok puyuah sajo. Pindah ka Makkah, urang alun ado. Manangihlah Siti Hajir ko, biaya minim. Nan dibali ndak ado, ndak ado urang manjua. Kalau ado urang manjua, ado pitih saketek, bisa juo mambali. Ko nan ka dibali ndak ado. Suami ko babaliak ka Palestina, disuruah dek Allah. Manga? Mambantu Nabi Lut. Jadi, duo nabi kutiko tu, Pak. Nabi Lut ko kamanakan dek Nabi Ibrahim. Umatnyo sangaik mada. A madanyo, dosa yang luar biasa dia lakukan. Apa itu? LGBT. Marato tu, Pak. Kini ado juo LGBT tu, tapi ndak sadonyo urang situ tu. Di zaman Nabi Lut tu caitu. Laki-laki di nagari tu ndak amuah dinikahan jo urang padusi. Urang padusi ndak amuah dicarian laki laki-laki. Nyo samo padusi nikah. Apabilo ka baranak tu. Ha, namonyo LGBT. Lesbian, gay, biseksual, transgender. Tapi kalau LGBT ndak ado, Pak. Tu bahaso Minang tu. LGBT, laki gapuak, bini tinggi. Bang, abang pai ka Palestina dek rindu jo kakak atau berdakwah? Ah, Nabi Ibrahim lah manangih, Bapak. Sabab nan ka tingga ko bini mudo, indak sahari duo hari doh, Pak, 11 tahun. Kalau Ibrahim nan kini babini ciek lai, Pak, nyo di rumah bini baru ko se acok. Nan lamo ko tingga se. Kalau sudah lamo ko di pasar, dah. Lamo dah pulang, anak awak rindu jo uda, dah pulanglah. Hanyo bae se dek lakinyo ko pantun rabab pasisia. Jan talado, lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo, manjo juo diak, uda lah babini ciek lai. Yo kurang aja lah. Ya kan? Ah, kalau abang badakwah, ambo saba manunggu siko. Bara? 11 tahun. Makanan tidak ada, air tidak ada. Lari-larilah Siti Hajir itu. Nangkodo indak ado, jurumudi mambawa kapa. Saya kurang sependapat kalau laki-laki, perempuan seperti Siti Hajir dikatakan lemah. Itu nan ka ibu tiru. 11 tahun ditingga laki, ndak ado nyo mangadu ka pangadilan agamo. Kok Siti Hajir dikuok, lah lanyah pangadilan agamo nyo turuik mah. Mintak carai salah dia lah 11 pulang laki dia ndak pulang, balanjo ndak ado. Ya kan? Balari dari Safa. Rasonyo ado aia di Marwa. Tibo di Marwa, ndak ado, lari lo ka Safa. Sampai tujuah kali. Namanya sa'i, artinya berusaha. Ah, jadi ibadah hajinyo kini, Pak. Ya kan? Lah tujuah kali tu lah latiah, tumik lah luko-luko dek batu, kalau kini pakai marmar Safa Marwa tu, Pak. Sanang awak. Kiri kanan ado AC, ado aia Zam-Zam. Zaman tu alun. Angok lah sasak, kaki lah luko, dicaliak tampek anak lalok, ditumiknyo manggaretang-garetang tu, ah, kalua aia. Apo isi Haji Karim? Nyo gali, kalua mato aia gadang. Sampai sekarang ndak kering-kering. Zam-Zam, Zam-Zam, Zam-Zam. Jadi, kalau ndak ado nangkodo, jurumudi mambawo kapa, ibu-ibu harus ditiru Siti Hajir itu. Ya kan? Itu wanita sabar. Nah, Siti Sarah tadi, Bu, dek sabarnyo, ya kan? Akhirnyo nyo kalah menopause tadi. Allah bisa se maubah, Pak. Di tahun-tahun yang dikehendaki Allah, barubah wajahnyo untuak padusi umua 19. Kuliknyo tagang baliak, mennyo baliak. Dipergauli dek Nabi Ibrahim, kalua anak namonyo Ishak. Ishak ko baranak dapek anaknyo Yakub. Yakub ko babini ampek, ado pambantunyo duo bininyo, ya kan? Jadi pambantu jadi bini dek Nabi Yakub. Di apak kalau kanai ati ka pambantu, buliah dinikahi. Jan dizinai, kecek ka ibu. Aden kanai ati ka pambantu ko, sambia badiang nasi masak, sambia bakayuah biduak ilia, nyo kan di rumah awak jo nyo. Dinikah so yo, ayo Da, yo ndak baa doh Da. Nan biaso kan aden sudah palosoh sorang, ko lah ado nan ka manggantian nan lain. Ha. Batarimo kasih awak ka uda awak, kalau nyo nikah jo pem, lai tadanga dek ibu kecek den tu doh. Dari Ishak itu, turunlah cucu-cucu jadi nabi. Ada Zulkifli, ada Ilyas, ada Ilyasa, ada Daud, ada Sulaiman, ada Harun, ada Zakaria, ada Yahya. Akhirnya yang terakhir dari Israel itu namanya Isa Al-Masih. Ah, jadi cucu-cucu baliau jo Sarah tu, Pak, jadi nabi sadonyo. Ah, cucu baliau jo Nabi Ismail, ya kan? Ismail tu kan katurunan Arab. Ndak ado anaknyo jadi nabi tu doh, bara baribu tahun tu. Ah, cucunyo. Dah cucu sia lah tu, ndak cucu Ismail ko tu, jauah jaraknyo mah. Lahirlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah pulang Nabi Ibrahim ko dari Palestina, Pak. Dibaolah anak ko mampelokan Ka'bah. Yo lai saleh anak ko ko. Nak, pai kito mampelokan Ka'bah yo, Nak. Ka'bah ko kan rusak kutiko banjir Nabi Nuh. Ya kan? Ah, mako dibaolah. Tanyato Nabi Ismail nan umua 11 tu, Pak, lah pandai tukang batunyo. Lamak bitu sendoknyo. Ah, Nabi Ibrahim duduak sajo. Mangko kaki baliau talatak di tanah nan lunak. Tinggalah jajaknyo sinan. Diabadikan namanya Makam Ibrahim. Disuruh kita salat di sana. Jadikanlah Makam Ibrahim tempat engkau salat. Jadi nabi-nabi itu mambawa manfaat sajo. Samalam lalok jo anak, baru 11 tahun ditinggaan, nyo suruah dabiah dek Allah. Parentah tu ndak nyato doh, Pak, dalam mimpi. Rasian basonyo di mudiak, siko tu. Barasiannyo. Ha. Ha. Ya, didiaman se. Iyo dari Allah ko, baa bisikan setan ko. Ah, diam sajo. Malam bisuak baulang jo baliak. Didiam jo. Malam ciek lai, baulang jo baliak. Ah, disampaikan ka istri lai. Hajir, abang lah tigo malam bamimpi. Ah, mimpi abang. Korban kini ko ndak jawi disuruah Allah doh anak awak. Nama? Ismail nan umua 11 ko disuruah dabiah. Itu nan ambo liek dalam mimpi. Karano anak ko anak awak baduo. Si muncak mati tarambau ka ladang mambawa ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Istri basanda ka suami sebagai mitra. Suami bersandar kepada istri sebagai teman untuk pelipur lara, untuk baiyo bakato, musyawarah, dalam Islam disebut syura. Untuk bermusyawarah, baiyo-iyo. Baa manuruik pandapek Adinda? Bang, mungkin mimpi tu bungo lalok, kacimpuang pamenan mandi. Uda caliaklah samalam duo malam lai dulu, kok iyo dari Allah, kok iyo bisikan setan, jan salah dabiah awak beko. Ayo lo kecek adinda tu, bialah ambo caliak. Dicaliak jo baliak, kiro baulang jo mimpi ko baliak. Sarupo itu jo. Ah, sampailah ka anak awak, pi ati-ati Uda yo, jan malawan jo beko, umuanyo 11 baru ka didabiah aja. Ah, dicarilah kato-kato dek Nabi Ibrahim nan rancak. Itu kato Nabi Ibrahim tu sabana rancak, Pak. Ah, tandonyo bahaso rancak, dijadikan ayat Quran oleh Allah. Bisa kito baco kini, Pak Imam. Iya kan? Apa kata Nabi Ibrahim kepada Allah? "Rabbi habli minas salihin." Dijawab dek Allah, "Fabasyarnahu bi ghulamin halim." Diberi dia anak penyantun. Apa tandanya penyantun? "Ya bunayya, wahai anak buah hati ayah, inni ara fil manam, sesungguhnya ayahmu ini melihat dalam mimpi, Nak." Apa yang ayah lihat? "Anni azbahuka, rasanya ayah disuruh menyembelih engkau untuk korban tahun ini. Fanzur maza tara, ayah ndak memaksa dah, Nak. Bagaimana pendapatmu, Nak?" Tu kan baiyo-iyo tu, Pak. Kalau baitu, kecek apak ka anak, tu mamaso mah. Eh, Yuang. Waang lah bara lamonyo den carian, bara pitih den abih, pambali bareh, panyokolaan waang. Ari Rayo Aji kini ko, kecek Allah, waang nan ka didabiah. Amuah ndak amuah ang, kapalo ang den pisahan jo badan ang. Atu bisa malawan anak kawan. Nabi Ibrahim lah itu bahasanya. Apa jawab anaknya? Qala ya abati if'al, ayah kerjakanlah. Ma tu'maru, sasuai jo parentah Allah tu, ayah. Saya akan sabar menerima kenyataan ini. Lakukanlah, ayah. Ma tu'maru, satajiduni insya Allah minas sabirin. Nah, anak umur 11 tahun baru tu, Pak. Ambo anak ambo nan nomor tigo, Pak, tu gak panyantun pulo, ambo ndak beda-beda anak, Pak. Acok Patanyo, tingga di Jakarta. Tinggi 180, kuliknyo itam, tapi nyo gagah. Patang ko sabulan lamo di rumah bari rayo. Sabab nyo bisa jo manggaleh dari Padang, nyo manggaleh online ko. Tapi kok ka didabiah mungkin ndak amuahnyo. Namonyo si Fadli, Fadli, iyo yah. Untuak Rayo Aji 1445 ko, Fadli nan lai gak badagiang. Kecek Allah, Fadli ka didabiah untuak korban pangganti kambiang. Ba manuruik pandapek Fadli? Partamo nyo galak dulu, nyo ndak ka berang ka ambo tu doh. Yah, ayah ka lai gapuak jo. Umua ayah lah 72, lah patuik mati jo. Kok ayah tu didabiah, Pak? Aja, ya, Pak. Ah, si Ismail tadi amuah sajo. Tapi apa yang terjadi, Pak? Kita simak ayat ini sampai habis, ya. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Maka tatkala keduanya sudah berserah diri kepada Allah. Ayah sudah bulat tekadnya menyembelih anak untuk korban. Anak sudah rela disembelih oleh ayah. Sudah dapat restu dari ibu yang melahirkan. Kemudian, bapak-bapak, para jemaah, lah dilatakkan lienyo di ateh batu. Ya kan? Lah dikabek tangannyo jo kakinyo, lah diasah pisau tajam-tajam. Ya kan? Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Kuduaknyo lah dikalangan di batu, daguaknyo lah diangkek, pisau lah ka dilakekan lai. Wa nadainahu ayya Ibrahim. Kami menyeru Ibrahim. Apa seruan Allah? "Qad sadaqtar ru'ya, inna kadzalika najzil muhsinin." Ibrahim, ambo picayo jo engkau. Mandabiah anak ko ujian, konyo Ibrahim. Inna hadza lahuwal balaul mubin. Ini hanya ujian. Ternyata ujian ini kamu lulus. Kamu lebih cinta kepada saya daripada cinta kepada anakmu satu-satunya. Jadi ndak jadi ambo dabiah doh, ya Allah, ndak. Tu baa, ya Allah? Wa fadainahu bidzibhin azim. Saya tebus anakmu dengan kibas yang besar. Didatanglah kambiang dari sarugo ko, gadang dari Pak Ji ko. Ya kan? Nah, indak amih katiaknyo lah. Harum kambiang tu. Ah, itulah panabuih Ismail. Wa tarakna alaihi fil akhirin. Saya tinggalkan nama baikmu untuk dibaca oleh manusia di akhir zaman. Salamun ala Ibrahim, selamat atas Ibrahim. Kadzalika najzil muhsinin, inilah pembalasan saya kepada orang yang berbuat baik. Innahu min ibadinal mukminin, sesungguhnya Ibrahim itu hambaku yang sangat beriman. Apakah kita tidak ingin mendapat panggilan yang seperti itu dari Allah? Ko bayo-yo awak badunsanak, Bapak. Apak lai ingin dipanggia model itu dek Allah? Lai. Ah, sato lah bakorban taruih, jan manarimo dagiang panjang, eh. Sato lo awak mangorbankan. Lai lamak parasaan manarimo dagiang tu taruih bakorban ndak sato. Itu kincialisme awak namonyo. Ya kan? Ha, kecek Allah, "Inna syani'aka huwal abtar." Babayo, Pak. Nyo putuihan dek Allah awak jo inyo. Kama awak ka mangadu? Aia PDAM se putuih, Pak, kaca-kaca urang. Di ma? Di Tanjuang Balik, tampek ambo ngaji. Nyo bacurito. Ndak iduik aia PDAM sapakan. Ya kan? Apolai sagalo nikmat diputuihan Allah ka awak. Jadi, selama kita hidup, semasih kita diberi rezeki, tetaplah kita ikut berkorban. Ya Allah, mahakanlah sawit yang ditanam dek urang lereng ko, ya Allah. Banyaklah tajua sawitnyo, haragonyo maha, ya Allah. Dapek juo nyo bazakat, bainfak, basadakah. Satiok ari rayo haji nyo ikuik bakorban, ya Allah. Kemudian nan kamatian laki, dapek capek lakinyo, ya Allah. Kemudian nan sakik-sakik, sehatkan nyo, ya Allah. Kemudian rezekinya yang masih di langit, turunkan, ya Allah. Yang masih di bumi, keluarkan ke atas, ya Allah. Dan jadikanlah dunsanak kami di siko dari pejabat, semuanya bersatu untuk memajukan Kabupaten Kampar ini, ya Allah. Bangunkanlah jembatan hati di hati beliau-beliau ini, sehingga tercipta ukhuwah Islamiyah, saling menasehati, saling mengingatkan, dan bukan saling menyalahkan. Ya Allah, jauhkanlah negeri ini dari segala macam bala dan siksa, ya Allah. Jadikanlah anak cucu kami anak cucu yang saleh dan salehah, ya Allah. Dan cenderungkanlah hati kami untuk selalu salat berjamaah di masjid kami, ya Allah. Dan hindarkanlah kami dari narkoba, minuman keras, praktek-praktek pekerjaan buruk yang akan menjauhkan kami dari Engkau, ya Allah. Tolonglah kami menghadapi iblis dan tentara-tentaranya, ya Allah. Ya Allah, kepada Engkau kami meminta, kepada Engkau kami memohon, dan kepada Engkau kami minta tolong. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbalallahu. taqabbal ya Karim. Bapak Ibu, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, Bapak Kepala Dinas, maafkan saya kalau ada yang salah dari tutur bicara saya semenjak saya naik mimbar tadi. Ndak ado gadiang nan tak ratak, ndak ado manusia nan tak salah. Sapandai-pandai tupai malompek, namun sakali jatuah juo. Kok tasingguang jo lidah, lukonyo sarik ka diubek, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, tapi bisa ilang kalau jo banyak maaf. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Apak-apak, ndak, ibu-ibu, ndak ado salah. Ambo pantun ni tarakhir ko yo. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, di balakang Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Di tadi pintu ibu-ibu ka masuak, sinan lo ibu-ibu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.